ជំរាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងនឹងរៀនអំពី clear phrasal verb tell on តើ tell on មានអត្ថន័យនិងការប្រើប្រាស់របៀបម៉េច tell on ភាគច្រើនគេប្រើជាមួយនឹង someone នៅខាងចុង tell on someone tell on someone គេអាចនិយមន័យថា to reveal a secret about someone to someone else មានន័យថាយើងប្រាប់អ្នកណាម្នាក់អំពីរឿងរ៉ាវណាដែលមិនល្អទៅកាន់អ្នកណាម្នាក់ផ្សេងទៀតអាចជាប៉ាម៉ាក់អាចជាអ្នកគ្រូឬក៏អ្នកណាម្នាក់ដែលមានដែលខ្លាំងជាងយើងមានន័យថាទូពិត I promise not to tell on you if you stop doing it I មានន័យថាខ្ញុំ promise មានន័យថាសន្យា not to tell on you មានន័យថានឹងមិនប្រាប់អ្នកដទៃឬក៏នឹងមិនទូពិត if មានន័យថាបើសិនជា you stop doing it បើអ្នកឈប់ធ្វើអ្វីមួយដែលអ្នកកំពុងតែធ្វើ I promise not to tell on you if you stop doing it Please don't tell on me when the teacher comes in. I promise not to cheat again. Please don't tell on me មានន័យថាកុំបង្ហើបប្រាប់រឿងនេះឲ្យអ្នកណាគេដឹង When the teacher comes in នៅពេលដែលលោកគ្រូឬក៏អ្នកគ្រូដើរចូលមក I promise មានន័យថាខ្ញុំសន្យាថា not to cheat again មានន័យថានឹងមិនលួចមើលគេទៀត Please don't tell on me when the teacher comes in. I promise not to cheat again. I'm going to tell on you if you don't listen to me. I'm going to tell on you មានន័យថាខ្ញុំនឹងលួចបង្ហើបប្រាប់រឿងនេះឲ្យគេដឹង if មានន័យថាបើសិនជា you don't listen to me បើអ្នកមិនស្ដាប់បង្គាប់ខ្ញុំ I'm going to tell on you if you don't listen to me. Don't worry, I'm not going to tell on you. Don't worry មានន័យថាកុំព្រួយបារម្ភអី I'm not going to tell on you មានន័យថាខ្ញុំមិនទូពិតនោះទេ Don't worry, I'm not going to tell on you. Stop hitting me. I'm going to tell mom on you. Stop hitting me មានន័យថាកុំវាយខ្ញុំទៀត I'm going to tell mom on you. ខ្ញុំនឹងទៅប្រាប់ម៉ាក់ថាអ្នកឯងធ្វើអញ្ចឹង Stop hitting me. I'm going to tell mom on you. I paid my younger sister to keep quiet so she wouldn't tell our parents on me. I paid my younger sister to keep quiet. មានន័យថាខ្ញុំបង់លុយឲ្យប្អូនស្រីរបស់ខ្ញុំនឹងដើម្បីឲ្យនាងមិននិយាយស្ដីអ្វីមួយ So ដូចនេះហើយ She wouldn't tell our parents on me ដូចនេះហើយនាងមិនទូពិតនិយាយប្រាប់ពីរឿងរ៉ាវណាដែលខ្ញុំមិនចង់ឲ្យប៉ាម៉ាក់ខ្ញុំនឹងដឹង I paid my younger sister to keep quiet so she wouldn't tell our parents on me មានន័យថាខ្ញុំឲ្យលុយទៅកាន់ប្អូនស្រីរបស់ខ្ញុំដោយសារតែខ្ញុំមិនចង់ឲ្យនាងហ្នឹងទៅទូពិតប៉ាម៉ាក់ប្រាប់ពីរឿងរ៉ាវអ្វីមួយណាដែលខ្ញុំមិនចង់ឲ្យគាត់ដឹងឮ I paid my younger sister to keep quiet so she wouldn't tell our parents on me If you keep doing that I'm going to tell on you If មានន័យថាបើសិនជា you keep doing that មានន័យថាបើសិនជាអ្នកនៅតែធ្វើរបៀបនេះទៀត I'm going to tell on you មានន័យថាខ្ញុំនឹងទៅប្រាប់អ្នកដទៃអំពីអ្នកឬក៏ខ្ញុំនឹងទៅទូពិតប្រាប់អ្នកដទៃ If you keep doing that I'm going to tell on you Please don't tell on me I'll do anything you say Please don't tell on me មានន័យថាសូមអ្នកកុំប្រាប់អ្នកដទៃអំពីរឿងមិនល្អមួយនេះ
I'll do anything you say មានន័យថាខ្ញុំធ្វើអ្វីគ្រប់យ៉ាងដែលអ្នកឯងនឹងថា Please don't tell on me. I'll do anything you say. I promise not to tell on you if you stop doing it. Please don't tell on me when the teacher comes in. I promise not to cheat again. I'm going to tell on you if you don't listen to me. Don't worry, I'm not going to tell on you. Stop hitting me. I'm going to tell Mom on you. I paid my younger sister to keep quiet so she wouldn't tell our parents on me. If you keep doing that, I'm going to tell on you. Please don't tell on me. I'll do anything you say. មេរៀនរបស់យើងបានឈានមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយនាងខ្ញុំបាននេះឡើងសូមអរគុណអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលបានមករៀនភាសាអង់គ្លេសជាមួយនាងខ្ញុំសូមអរគុណសូមជួបគ្នានៅវគ្គក្រោយជម្រាបលាបាយ